Ára æfinga fjögur fjögur, fyrsta spurning er svona, hverja talnan er á forminu almennt brot? Þá þurfum við að skrifa skilgreininguna. Almennt brot er svona tala, það er eitthvað a á móti b og svo þarf að segja hvað a er. A er náttúrulega tala og b er að býja talning. Það verður að vera svona. Þetta er skilgreiningin. Og hvað passar? Þetta hérna. Fjóri þriðju, 0,25, nei. Það er tugabrot. Já, það er ræðtala. Eitt þriðji, já. Mínus þrý fjórðu, nei. Ekki út af mínusnum. Pí sjöndu, nei. Og einfaldið, þá notum við bara reglurnar. Skrifum bara laust, alið, hálfur, sinnum hálfur, margfaldað saman teljarana og að fáum 1, margfaldað saman nefnarana og fáum 4. Það er b-liður, hálfur, sinnum 1, fjórði, margfaldað saman teljarana og fáum 1, margfaldað saman nefnarana og fáum 8. C-liður, 3, áttundu, sinnum 8. Þriðju, við getum svo sem gert nokkra vegu. 3x8 er 24 og 3x8 er 24, þannig að þetta er 1. Svo stýttir menn oft þetta. 8 á móti 8 er einu sinni og 3 á móti 3 er einu sinni. Og þá erum við að telja einu sinni 1 og við lefnum 1 sinni 1. Þetta er alltaf 1. Og del, stendur þarna. 2 þriðju sinnum 3 aðrir. Já, þetta eru margföldunarandhverfur, þannig þetta er 1, 2 á móti 2 er einu sinni og 3 á móti 3 er einu sinni. Þetta er alveg svo síðasta dæmi. Þetta er 1 og ég leiður inn 5 tíundu sinnum 5 áttundu. Getum við eitthvað stytt út áður en við byrjum að margfalda? Svona er þetta nú stundum gert. Sko, 10 er 25. Þannig að stundum verður nú gert svona 5 tíundur eins og hálfur. Og þá er margfaldunin orðin léttari. Við erum með upp á striki eða teljarana. Það er einu sinni 5 eru 5. Og í nefnar erum við með 2 svar 8 sem eru 16. Þannig að skrifið útkomuna sem almennt brot en lausn á alið skrifum hann upp 1 þriðju pluss 2 þriðju eru 3 þriðju sem er 1 b. Hérna erum við með 3 nefnara og hérna erum við 4 nefnara. Nefnararnir verða að vera eins, þó náttúrulega með við lengja. Og við erum alltaf að sé að samnefnari, SMN, er margfaldi nefnarana. Það er þessar fjórir. Og byrjum við bara 1 þriðji pluss 1 fjórði, skrifum við debattur með smábil á milli. 1 fjórði. Sýni hérna kannski. Hér lengi ég með 4, 4 á móti 4 er 1, breytingu. Og hér er með 3 á móti 3, þá er ég búin að gera samnefnt og setjum þetta hér. Hérna er ég með 4, 12 og hérna er ég með 3, 12. Það var líka strax saman. Næja, sýni með eitt skref. 4, 12 pluss 3, 12, þetta eru 7, 12. Það er ekki þetta einfalt að það neitt. Það er mikið að taka séliðin hingað. Þriðjungur pluss fimmtungur. Samnefnarinn er 15. Þannig að sýnum þessi skrif. Lengjum við hér með 5. Hér með 3. Og við fáum 5. 15. pluss 9. 15. Það er 14. 15.
og délið, þetta eru 2 þriðju mínus 1 þriðju, það er 1 þriðju. Eliður 1 þriðju mínus 1 fjórði, við þurfum að lengja með, ég fyrir að brotum með 4 og setna brotum með 3, skrifum þetta, 1 þriðju sinnum 4, fjórðu mínus 1 fjórðu sinnum 3 þriðju, við þurfum með 4 á móti 12 mínus 3 á móti 12, 4 mínus 3 er 1 og þetta eru tylftir. Hér erum við með þriðjung mínus 15. Á F liður þá er 1 þriðji mínus 1 fymti, gerum samnefnd 1 þriðji sinnum 5 fymtu mínus 1 fymti sinnum 3 þriðju, þetta er 5, sagði ekki 5, 5 á móti 15 mínus 3 á móti 15, þetta eru 2 á móti 15, ég get ekki þetta einfalda það. Meira, þetta er allt almenn brot. Dæmi 4, segjum lausn, aðlýður, 2 sinnum hálfur, nota reglurnar. Já, margvall á 2 við teljaran og fæ 1 b-lýður, 6 sinnum 1 þriðji er saman 6 delt við 3 sem eru 2 c-lýður. 8 sinnum 1 fjórði er náttúrulega bara 8, jó, ætlilega skrifa þetta dæmið upp, þetta er 8 á móti 4, þetta eru 2. Og hér er dæmi sem ég langar að tala ítarlega við ykkur síðar. Og þetta tengist svo kallaðri nagnaformúlu. Þetta tengist því að vilja finna sem minnst flatamál þríhyrninga. Það er svona svo að við áttum okkur á því þar aðeins hagnýting í þessu. En við skulum leysa þetta. Það er setna hér smá spjall samt. Sko, byrjum með þetta. Við erum að finna eitt almennt brot, C á móti D, þá voru strangt minni 2 þriðju og 2D mínus 3 C á voru 1. Nú, þetta er þá nákvæmlega eins og sýnidæmi í kafla 4.4, en við skulum fara þessi gegnum þetta. Nú, þetta er gefið, C á móti T er minna en 2 þriðju. Svo margföldum við gegn með 3 D-um, kannski sýnum það. Þetta er allt í ákvaða tölur, að þetta er almenn brot. Þannig að ef við setjum 3D hér og 3D hér, þá fáum við eitthvað sem jafngilt er. D-n styttast út vinstra megin og fáum 3C og hægra megin fáum við 2D svona. Og að þetta er almenn brot, þá eru AB, nei þá eru C og D heilar tölur eða heiltölur, meira að segja talningar. Þannig að þetta er heiltala og þetta er heiltala. Nákvæmar, er þetta talning og þetta er talning. Og svo erum við að velta fyrir okkur, til að við vitum ekkert hvað þetta er, svo sem það fréttið hvað C og D eru. En þessi hérna er allavega minni en þessi. Og hvað er minnsta bil á milli talninga? Það er 1. Og það er það sem við velta fyrir okkur hér. Og við getum svo sem tekið eitt skref bara til að segja að 0 er minna en 2D mínus 3C. Það er svona til að segja frá. Þannig þýðir bara það að 2D er stærri 3C, þetta er jákvætt. Og svo segjum við hvað með það. Hver er minnsti, hvað er að minnsta sem þessi tala getur verið? Það er því þá minnsta heila tala sem er stærri en 0. Og verkefni snýst sér sett það, finna á ABC, C og
D. Þannig að þessi munur þarna lengst til hægri verði sem minnstur 2D mínus 3C verði nákvæmlega 1. Og það er þá svo sem ekki annað að gera heldur en að setja bara töflu. Hérna erum við með D-in og hérna skulum setja upp C-in og hérna niðurstöðurnar 2D mínus 3C, segjum þetta sé svona tabla. Og skiptum inn hérna og svo er bara að prófa. Sko, D verður náttúrulega að vera stærri en C. Þannig að við getum prófað 2,1 og svo margveldum við hvað 2D eru þá 4, neða skrifa þetta bara 2D eru 4 mínus 3, æ, gekk þetta strax upp. Þetta er 1, láttum bara að finna 1 svona. Æ, það var nú leitt. Þannig að já, þá aðtúr hvort þetta er rétt, sem sagt, allir leið. Almenna brotið, sé d, jafnt og 1 á móti 2, það er bara hálfur, uppfyllir að hálfur er það ekki minni 2/3, jú, 0,5 er minni 0,666 eitthvað áfram og 2D mínus 3C, það búið að rekna það út. Ég það uppfyllir umbeðin skilir því eða það sem beðir um. Já, þannig. En þau eru mörg fleiri. Ég var búin að sikta út. Ég var búin að sikta út að ég mætti vera 5 og síð 3. Þá sko er 2D. Það er 10 og 3C er 9, það er svona Æ, og einnig sem sagt C á móti D og 3,5 við lengi með 2, þá er þetta 6/10 sem er 0,6 og 0,6 er minnin 2/3 og uppfyllir þessu jöfnu líka sem sem þeim hálfan og 2/3 og þau eru auðvitað fleiri. Jæja, þá er komið að dæmi 6 og þá er stungið upp á því eða við erum beðin það að nota þessa skilgreiningu eða reglu, kallandi skilgreiningu að því hún er að segja hvað svo hvernig maður skrifa hlutinu bara en ef ekki freka bara að átt okkur á því af hverju þetta er satt það sem stendur þarna í 4.13 en við lengjum hér með neikvæða snið, þú vil ekki losna við B úr nefnaranum í teljaranum þetta kallast brotabrot og losna við D og nefnarans það er ekki bara fínt að setja B og D hér og B og D hér og svo skulum nota þetta ljóta krot hérna B á móti B fer þá var eftir AD það hérna og D á móti D fer og þá var eftir BC Okkur er fyrir að byggja okkur nota þessa
Að deila með einum þriðja er eins og að margfalda með þremur. Já, er það? Þá segjum við. Ég deila upp í hvað? X þá. Prófum það að deila nei, að deila með einu þriðja. Þá skulum við. Deila með einu þriðja upp í eitthvað. Og það er eins og margfalda með þremur. En ef það ekki bara að skrifa þetta aftur svona til þess að x á móti einum þriðja við þurfum ekki að láta þess að reglu setjum bara þrýst hér og setjum þrýst hér erum að lengja með einum hvað fáum við þá við fáum 3x í teljara við fáum þrýsinsnum 1 þriðja nefnara það er 1 og 3x deilt með einum er 3 x eða þrýsa sinnum x. Já, að deila með einu þriðja er eins og margfalda með þremur. Svona. Lengið almennu brotið með þremur. Já, taka þetta bara svona svolítið. Þetta verður þá þrýr sjöttu. Hérna, þrýr sex níundu. Og þrýr sjöttu, setjum þrýst hér og þrýst hér. Níu á móti. 21 Svona það til þess að rifja bara um þessu hugt og hvað er lengja, hvað er að stýta hvað er brota, brota og svo framvegis einfaldið, við skulum bara gera það hér ég getur þá að nota þessa reglu nei, þetta er eins og 1 þriði notum þetta að ljóta hérna deilt með 1 fjórða og svo snúum við lefnaranum við Ulla bjakk fjórða móti 1 Og svo skoðu teljaran, fjórir á móti þremur, einu sinni þegar ég nefnara. Og gerandi það aftur. Átta á móti 24, deilt með þremur á móti 24. Og snúði við aftara brotinu eða deilitölunni. Og skoðum hann sem 24 á móti þremur. Þetta styttist út verið með átta á móti þremur. Svona, og reiknum þetta líka bara svona beint. Að hapa, hapa, þetta er tveir þriðju, ef hann líka okkur aðeins, tveir sjöttu er náttúrulega einn þriðju. Og svo snúum við brotinu í nefnaranum við og margföldum tveir þriðju, sinnum þrýr, þrýstarnir styttast út og við fáum tvist. Svona, við hérna eitt enn, já, hafa þetta með og gera þetta líka bara bein 2 þriðju sinnum jú 2 sjöttu og skrifa það sem 1 þriðji nein, sinnum 6 aðrir og svo segjum við 3 ganga upp í 6 2 svar og 2 ganga upp í 2 einu sinni þannig að við erum með tvist nú eða bara þetta er þetta 12 deilt með 6 meira algebra þess að leysa við huganum hvað deilt með 7 er 2 x er 14 þetta er gildir endri bára áttir ef við erum búin að leysa hana þarf að finna x og ef við prófa þetta líka hvaða móti tveimur er eins og tveira móti fjórum eða geta móti tveimur það er bara í þess átt þá er x jafnt og 1 er laust svona á þessari jöfnin 1 móti x er eins og 3 móti fjórum en þá er x á móti einum eins og fjórir á móti þremur og x á móti einum Svona. Og svo er það ferningsreglunar og samvokareglan það rýmja þetta allt upp maður bara gera þetta alltaf allt þannig skulum við lausnir skulum þá gefa okkur smá pláss við höfum hér bara beint a í öðru mínus b í öðru þetta er mismunur tveggja ferninga hér höfum a í öðru pluss b í öðru pluss 2ab
Mismunur tveggja ferninga, það er alltaf margfeldi rétthyrninga sem að líta svona út. A minus b, a plus b. Þetta er bara flatarmál rétthyrnings, sjá. Og hér höfum við a plus b í öðru, en skrifum það svona núna. Þetta er að sjá hvað styttist út. Og þetta einfaldast í a minus b á móti a plus b. Hvað má ekki gilda um a og b? Það er ekki beðið um það en ef ekki segja það samt. Svona, þetta er bara í sviga. A plus b má alls ekki vera 0. Þannig vel að samkvæmt þessari síðustu jöfnu. Og þetta var að lausna á a-lið og segjum bara að lausna á b-lið. Þá höfum við alfa í öðru minus beta í öðru. Hérna höfum við alfa í öðru minus 2 alfa beta plus beta í öðru. Þetta er sama og aftur er það mismunur tveggja ferninga, kölluð samokaregla, skrítið nafn, en við segjum þá alfa minus beta og alfa plus beta. Nú erum við bara að venjast öðrum stafrófum líka. Og þannig er reglan mismunur tveggja ferninga, þá skrifum við alfa mínus beta í öðru veldi, en við skulum skrifa það frekar svona. Núna ætlum við að sjá að alfa mínus beta er í teljara og nefnara, styttist út, þannig að við fáum alfa plus beta á móti alfa mínus beta. Svona, og svo líka er gott að hafa u og vaf, lausna á sílið. Við höfum að u í öðru mínus vaf í öðru svíi hér, sinnum 1 á móti, vaf í öðru mínus u í öðru. Ef við ekki að margfalda bara upp á strik, eða ég var þátt að já, gerum það. Þetta er u í öðru mínus vaf í öðru, jafnaði merki hér, deilt með vaf í öðru mínus u í öðru. Og svo þáttum við, þetta er u mínus vaf, u plus vaf, deilt með vaf mínus u, sinnum vaf plus u. Jæja, hérna erum við með u plus vaf og ef við lesum þetta bara hérna áttuna, u plus vaf, þannig að þetta steytist út, margföldun og samlagning eru víxlar aðgerðir. Hvað stendur hérna þá? Við höfum u mínus vaf og vaf mínus u og ég veit að þátta bara það sem er í teljaranum upp á striki og segja að þetta er mínus vaf mínus u og þá erum við með vaf mínus u hér og ekki að taka hennar mínus og gera eitthvað úr honum sem bara svona, mínus 1 sinnum eitthvað stærð og að þetta er upp á strikið þá getum við fellt núna svigana. Við erum með vaff mínus 7 á móti vaff mínus 7 sinnum mínus 1, eftir stendur bara mínus 1 og mið. Þetta er svona bara smá handafinn alls saman. Og þessi kominn.